Dayang titiang aturang puja pangastungkara pangastungkara. Om Swastiastu. Iratu sané dahat, titiang titiang. Para dané jero mangku, taler sané suciang wangiang titiang, panglingsir dadia, semeton sareng sami, sané iring titiang ngrembat karya pitra yadnya lan atma wedana, sané dahat tresna titiang. Nah, kapertama, titiang nglungsur sinampura, titiang kanja wénten sasauh atur titiang, majanten sampun sangkaning titiang meled ngrumaketan nyama. Punika sami embas, punika sami sangkaning pasuécan tuntunan Ida, Ida maraga walaka saking Siwa kelawan Buddha. Pinaka panembahan pamargi ring sajeroning iraga nangun yadnya. Nah, sangkaning punika ring galah sané mangkin titiang matur mawinan titiang asiki ngaturin dané jero mangku sareng sami rauh, pengurus dadia, titiang sampun sering nampa pandikan Ida Wayan. Iraga ngrembat yadnya puniki wantah daging karya nadané upakara pacaruan. Nah, punika mawinan, ngetengah pamargi antuk dalem babakan, dalem ulakan. Titiang jero mangku Nyama Darma lan sesepuh sané siosan, santukan genah yadnya raga ring angan telu. Mawinan kaping untat pinaka pokok dalem angan telu. Ngrereh pamargi nglungsur paindikan karya lan pangemet karya. Kademen mangda uningin pamargi raga mayadnya. Nah, mangkin, awit mangkin lan selanturnyane janten jero mangku wénten sip né jagi atur titiang. Siosan ring jero mangku lumbung sané pinaka sarahina pamargian, jero mangku titiang sami majanten sampun wénten sip pamargi. Kadi nika dumun nggih. Pada panglingsir dadia, prajuru prekana semeton Satria Purusari. Wali dalam taruh sareng sami. Om Swastiastu, Namo Siwa Buddhaya. Om Swastiastu. Dané jero mangku, maraga suci, sané dahat wangiang titiang. Sareng sami. Sapunika taler para panglingsir pupucuk, dadia ageng, prajuru prekana sané wangiang titiang. Para semeton panglingsir prajuru dadia soang-soang, sareng sami sané wangiang titiang. Sapunika taler wiwaga-wiwaga utawi sekti-sekti ring seluruh pakraman sareng sami sané wangiang titiang. Malarapan asung kerta wara nugraha, pisan Ida Sang Hyang Parama Kawi, Pekan Betara Luhur Kawitan Ngelénék, Ratu Dalem Taruh, pisan Ida Sang Hyang, mawinan prasida para semeton, mangkin-mangkin jagi pacang ngamargiang swadarma upacara tiwa-tiwa kados atma wedana. Dumaning rahina sané utama subali basa kalih desa, rahina Saniscara Kliwon Wara Wariga, masih isinipun tanggal 14 Mei warsa 2022. Aturang desa dumugi sareng sami jagi nyanggra pembasan rahina sané bénjang, purnama sada, puniki pamekas jagi pacang ngamargiang paneten daging. Sané wau para semeton sampun ngamargiang tunas ring Ida Betara ring Pura Dalem soang-soang nguningang atur. Niki sané maosang tentang daging, daging kayun. Puniki sané paling penting, daging sedana. Nah, santukan sampun jagi nampek karya, puniki pasti ngekodan. Mangkin para semeton puniki pageh sareng sami. Pamekas gumanti sané pinaka jagi pacang tunggul puniki dané jero mangku. Kaping kalih, panglingsir-panglingsir prajuru prekana panglingsir dadia. Puniki sané gumanti jagi pacang negtegang semeton sareng sami sanepen semeton akéh madué swadarma patiosan. Nah, punika aturang titiang, duaning gegodan puniki pasti ageng. Yén para semeton ten pageh berarti ten sida lulus marginé. Ada yang ada ngerajin. Nah, punika para semeton malih pageh duaning sané mangkin jagi jero miang duéné jagi maragan Hyang Déwa Betara jagi pacang mungkal ring Ida Betara Kawitan, pasti puniki jagi mikirin ujian. Nénten jagi kayun Ida jagi menerima, pasti bermacam-macam diberikan ujian. Sajan pageh sekali kelawan sekali napi nénten. Sané mian para semeton sampun siki ngastiti ngulengang kayun nunas ring Betara ring Pura Dalem. Siki nunas penolak baya. Nunas pangimpas-impas, nunas sari sedana. Nunas pangaradan sedana, napi jagi rereh mangda panggih. Nunas pangemet karya duaning Ida madué lelancang, nunas lelancang mangda ngemet karyané. Sané wénten panyatur punika sabilang bucu, wénten Sang Sunamaya, Sang Suwajag, Sang Buyung, menawi sané sios-siosan. Nunas ring Ida Betara Melanting, Nunas ring Ida Betara Rama Sedana Betara Sri, nunas ring Ida Sang Hyang Wiswakarma, Déwa Wastu, Déwa Déwa, Déwa Prajan, Déwa Karya, Sang Hyang Upasedana. Punika gumanti pabuat sané jagi pacang anggén lingga sané mangkin jagi pacang ring negtegang daging, jagi ring genah panegtegan. Nah, punika. Punika gumanti sané gumanti anggén para semeton uger-uger. Mawinan para semeton negtegang daging sareng sami sané gumanti jagi pacang negtegang, ayuwa pramantia. Nénten dados sampun para semeton menika sané mangkin harus maapi-api. Yén sampun para semeton jagi menika maapi-api keras. Apa nika? Karena puniki diuji mungkin keras niki. Kadi anggané makarya upacara, yén sampun agniné ageng gesenga ring geniné upacarané puniki dados sabu. Niki nah. Ayu ujar mala, yén ngrana mapikayun sané jelék, napi anggan puniki jelék. Itu wénten artos. Nirdon para semeton mayati. Ayu ujar gangsul, sampunang makarya mapekos ngawinang salah tampi, nampiné salah terus. Anak ngraos beneh, tampiné salah. Ayu acecaya, sampunang iraga mengatasnamakan orang banyak kepentingan pribadi. Ayu ngraja pisuna, jagi ngrereh nama baik, sampunang menjelekkan orang lain. Patut para semeton puniki paras paros sareng menawi sebutuk sekilik selunggung sebayangkan. Duaning para semeton puniki madua kinasihan katah, wénten sané kadang-kadang sané mangkin para semeton karena seneng, para semeton sampun bersatu, kadang-kadang wénten sané tan seneng, nyakin para semeton bersatu. Wénten mangkin sida kadi mangkin wastané kompor, komporé punika kebus. Komporé punika ngranang puun, sampunang mudah dikompori. Yén jeroné mudah dikompori, berarti siap panas dan siap terbakar. Ngilingang. Mangda sampunang para semeton dipengaruhi dengan bunyi manis. Para semeton puniki anggapa jelajar, parindiné gula, kuala mati di gulané. Ngilingang, patut para semeton pratyaksa, wicaksana, widagda. Ngamargiang swadarma kadi mangkin basa introspeksi diri. Nika anggén para semeton, jagi pacang uger-uger, segera samargi para semeton ampun kadi. Apan sang maraga niskala tan arep ngutang ring manusa. Nénten pargén jagi pacang puniki, napi amukti saji nénten pateh kadi jeroné jagi ngajengang, ngajengang kuya, ngajengang wedang nénten. Aturang sari. Puniki élingang. Sarin sedana, sarin laksana, sarin guna kaya, sarin pamargi, sarin kaya. Punika sané iraga persembahkan. Mangda sari dados akéh, yén kadi anganing petani, ngaju abatu pamanti arinci. Sapunika gumanti pabuat-pabuat para semeton sareng sami, lan iraga semeton sareng akéh, nénten pateh sami. Mawinan muarsa manusa pada, kuala pada lék. Yén jak malih sareng 1 miliar, 1 miliar pasti masiosan. Mawinan titiang ngelingin. Pada lén lah swadarma, pada lén lah wewenang, pada lén lah ginan, pada lén. Ami saudara masiosan. Dasarnya dari satu. Para semeton, ami semeton sareng titiang. Wénten tetiga, Brahmana, Satria, Wésya. Karena para semeton mula warih ksatria, pulasari warih dalem taruh. Élingang, gamel, napi leluhur duén sané ngemula ngamel jagat. Karena beliau menjadi panutan, menjadi teladan. Niki élingang semeton sareng sami. Yén wénten semeton duéné salah yang kecil, sampunang dibesar-besarkan. Mawinan akéh dados niki. Sampunang sampai membuat masalah-masalah punika kali itu diangkat menjadi masalah besar. Selesaikan masalah. Puniki élingang, Pak Semeton, titiang matur. Siki dasar titiang bakti ring leluhur duéné, aturan titiang ring panglingsir-panglingsir prajuru, sati titiang wirang ring semeton sareng sami. Punika gumanti pabuat. Titiang merasa utang budi ring para semeton pulasari sareng sami, napi wénten karya, jeroné sareng sami ngremat karyan titiang. Harus masih luput punika, walaupun titiang merasa utang budi ring semeton sareng sami, gumanti pabuat. Sekonten titiang nénten prasida. Sekonten titiang nénten prasida ngaturang daging, sané masih sedana, daging manah, laksana pamargian titiang. Satmaka pangwangi bakti ring leluhur duéné, mangkin masidang puniki yang mesti kami menyatu ring leluhur kawitan duéné. Jeroné kita mangkin bersatu paras-paras sareng penaya. Yén mrasidayang malih para semeton, mangkin ngarya sané mawasta wisama. Mangkin sampunang persatuan kain kami. Paling tidak wénten pecah kecil menjadi besar. Ngarya uger-uger, mangkin sinangka sané mawasta awig-awig uger-uger. Mangkin tetep bersatu. Jadi para semeton bekas kecil tapi kekuatan bersatu. Tuh. Kali semeton ini, pasang lengan, atau karat yang uger-uger. Kali napi matungkas tetap mau bersatu. Yén purun mamurun, berarti dia, berarti melanggar wisama, berarti tertutup sama leluhur. Makanya tetap kuat. Jangan pas makin masih dani raga harus menyatu. Duaning iraga mayadnya puniki, enten pisan. Tanggung jawab terus akéh. Jeroné mangkin ngiring Ida Ratu Pandé. Mangda maketus sesai pamurungan ring keluarga. Itu paling penting. Punika duwé tanggung jawab akéh, melihara pura, pangaji-aji, duwé keluarga sareng sami puniki tanggung jawab masa depan mangda wénten. Punika kathah. Punika mangkin seperti jalan keluar. Ada istilah mangkin bersatu, cek. Punika meringankan beban, bertanggung jawab sareng akéh. Pas semeton polih makrenyem, leluhur duwé icil ngaji. Seneng bersatu sareng sami. Itu sané gumanti penting, para semeton, niki saking titiang sakadi mangkin. Ring samping punika, taler aturang titiang para semeton sareng sami, iraga dasar satu, pateh kadi angganing panganggé, pateh kadi angganing kain, yén berbentuk udeng, buduh beduur, begenah, sampunang genah ring cokor punika, baosang iraga buduh. Punika status namanya. Bukan merasa tinggi, tapi status. Yén kuaci niki genah, niku wasta Sang Hyang Widi Utara, sikutang cara baju. Kalau menjadi orang terhormat, harus hormati orang lain. Kalau kita menjadi orang berharga, harus hargai orang lain. Nah, Sang Hyang Widi Utara, sikutang cara baju. Yén nganggé jero anteng, punika anteng paling maguna pisan-pisan. Yén sampun anteng, jinah polih, ajengan polih, yén lengit sing kuat, duwé ajengan. Anteng teka kang yatna ing ngaba mesu iki kuntul bawa metu. Nika sampun anggén iraga yatna. Anggén raga geginan antengé. Asal sampun rajin nika betara ledang isine pamargi. Iraga maguna sane masa rajin kan sapunika. Anak ngusaha pasti rajin. Ngujang manten sampun petani rajin pasti menghasilkan. Punika dasarnya punika. Anggén iraga saput, saput puniki sapa. Siap disapa dan siap menyapa, tidak ada unsur tidak cocok. Sami mengandung artos. Anggén wasta tutupilah kemaluan. Ngedang lekih, pang cara ulungan danyo ngajak nyama. Jelekan nyamane berarti cara ulungan danyo, ia mencepol pada nyurakan tadi. Itu cara ulungan danyo, kita ngatur petani dan turun sareng sami. Pada turun terbiasa, turun angkat sareng sami. Titiang sangat luar biasa, semeton sampun mrasidayang, sampun beri virus panggul, puniki luar biasa. Para semeton nyangkupang tangan, unggaran guru dalem, bersatulah kita dengan sarana, bersatulah dengan pemikiran, bersatulah kita dengan sesama. Sapunika gumanti para semeton jagi pangwangi bakti nunas ring Ida Betara. Dasar-dasar anggén iraga sing tetep pangwangi, jagi pacang ngamargiang swadarman para semeton. Ring niskala-niskala pacang ngwaliang ring para semeton punika mercapan. Kan punika titiang aturang punika dasarné punika aturan titiang punika wastané lontaré punika Wrida Swariswana, mana lontar Dharma Kepatihan. Iraga nak bersatu sareng sami, titiang nak semeton sareng semeton. Iraga puniki ring mercapada berbeda, tapi niskala tidak ada perbedaan. Titiang kaji punika ring puja, napi wastané punika, puja pitra, puja pitra punika. Wénten-wénten puniki atman pedanda, atman empu, atman pasir, atman itu wénten. Sesuai karmanya masing-masing. Swargantu Kedar Dewa, swargantu. Putar nomor yang kemarin ngungsi kalau itu menyatu pada alam. Sapunika gumanti para semeton atur titiang, bangunan para semeton. Ari upacara adu tiung nganggén ganjaran. Harus terima ganjarannya. Antara baik dan buruk, antara benar dan salah, lambat dan cepat, harus terima ganjarannya. Apalagi niki élingang ganjaran punika. Nganggén jeroné panjang ilang punika, panjang ilang punika ada yang macatur. Kemudian panjang ilang punika ring malem sawu. Sami punika madasar-dasar tatu iraga puniki biasanya bukan sembarangan. Sami iraga umat Hindu, umat Hindu luas. Bukan orang yang kaya saja bisa melihat, terkecil pun sedang melihat. Dasar dasar paling kecil nanti canang sari. Canang dasar sari pemina. Yén para semeton maturang canang sari, sampunang nyurut bisa gelah anak, kanggeang sari dikena tunas. Kan kénten? Nika anak lingsir, yang gedé aturané pasti ngigel pisané. Usulane sapunika, sapunika sampun artos nih. Para semeton wénten dasarné astiti ring sajeroning pamargi. Kemudian para semeton kicen ketiga, upeti setiti per dina. Sané mawastu upeti siap kita menanggung beberatan, ayewa hamangan muang aminum. Nika saraja karya kita ngrebat. Sampun iraga pada atur ajengan. Kan wau semetone niki majengan, wau ten tanyine ngambul, kinten ikhlas rasane. Wau semetone ngwedang iraga ngliwat iraga ten tanyine ngambul, berarti ten ikhlas sama. Supaya ikhlas cara dalam padang kuat. Sapunika gumanti jerone dari pacang mayadnya. Nah, punika titiang aturang tetangin jero sareng sami dumugi dirgayusa rahayu, kicen sari sedaya tan kirang sandang muang pangan, nimpas dening baya, kicen panjang yusa jero sareng sami. Nah, sapunika anggen titiang dasar ring para semeton sareng sami, aturang pangwangi, nénten prasida titiang ngaturang daging wénten manah saking suci nirmala, anggén titiang napi wasana pangarcana ring Hyang Déwa Pintaran duéné puniki margi tunggal ring Betara Kawitan, sapunika gumantiné para semeton sareng sami. Daging-daging aturang titiang para semeton sareng sami yén sampun mayadnya sangkaning lascarya galang pangandikan tiwas, jagi waliang malih. Irika rauh bojong langkis mat. Kami napi buah irika ring wariga Surasèwana. Yén jeroné majengan ngrébés, kedana ring semuti-semuti berikan doa. Asu punika berikan doa. Apa nika? Jeroné jagi pacang nganggén yadnya napi luir punika sareng tanem tuh. Pasti jagi berikan doa. Sapunika gumantiné. Aku sareng jeroné sareng kula semeton sareng tiga. Sané paling pertama kayu muang pun, nomor dua beburon, nomor tiga baru manusia. Punika lontaré mawasta dharma sih. Duk tan kana paran-paran anarawang lungkang buana tan kana sarwa. Durung wénten aburan pasir nggih. Napi malih wénten jaku, napi mentik durung wénten. Don Ida Sang Hyang mrika, mrika kayu muang pun kicén éka pramana. Kicénipun sarasa saguna, kicénipun karma pala kayu. Bat sing durung wénten penataan. Kali tedun Sang Hyang Widi ngadi Ida beburon, kicén dwi pramana, kicén sarasa saguna, kicén takripun karma pala. Majuluk ipun ten uning ring susila, ukuran sareng panak niku. Durung sinangka paripurna. Kaping tiga tedun Sang Hyang Widi, sing Arda Nareswari. Arda patemon, arda lanang, swari patemon, lanang wadon, baunan sidang raga limbak. Di kejala mejala, lema melakuane manusia kamu. Kicén dwi pramana sabda bayu muang. Iraga dianggap makhluk paling sempurna. Iraga menyempurnakan puniki taru muang pun muang beburon. Mawinan sapunapi ring pangadage. Kaki-kaki, dadong kija, baik lagi ini dalam mengingat. Nika pun yang sareng kakane. Masih sepatane beburon kan bakti, Bu. Apan kita utus saking sangkan paran, buli kita ke sangkan paran, bulu mateman padang, karang mateman toya, kulit mateman anak, daging mateman batu, batu ulang mateman taru. Yén kita nersi dadi kayu, pang dadi kayu ini maguna utama. Yén dadi beburon, dadi buron maya bumi. Yén dadi manusia, pang dadi manusia sesana. Mawinan karmanipun di taru yang becik, dados seger pelinggih maparda medepal malih. Sané utama, buahné punika beguna sané sarwa murih, daunné punika kesupat dening manusa anggén raga ucara metek-metek. Yén ipun dados beburon, dados sukupat, dados kekuatan bumi. Yén dados sarwa makampid ipun dados terus kesupat, magenahang ring pelinggih malih mabakti ipun. Bébék ayam. Yén karman turun becik pun padem tanpa krana. Nah, bangunan iraga dianggap paling, iraga menyempurnakan, bangunan iraga nyupat. Ipun malih masidang, ipun dados paripurna. Bangunan wénten upada, wawinan wénten punapi luir punika mupacarain punika. Malih ipun roh-roh punika, walaupun ipun éka pramana, dia punya roh yang sangat luar biasa. Punika malih ipun masidang, ipun malih sané utama sapunika. Sapunika dasar-dasar tiang kurang pasemeton sareng sami, hanya iraga mastika sajeroning pamargi-pamargi. Punika madasar lascarya galang ngapadang nekeng tuas, ayu ngalem drué. Sampunang canggung-canggung pasemeton mayadnya. Dué iraga srana, wajib brata, mangkin wénten sané maksud kewajiban. Madana punia yén madué, madué adas sampunang makadasan dana punia. Anggiang siki kekalih sané akutus anggén iraga meliara ring jero. Yén madué jeroné pisang nenggas ijeng, sampunang nenggas ijeng, aturang ijeng, kalih ijeng, dikutus ijeng adol anggén sami. Pahala luar biasa, Sang Pitara akan memberikan kembali yang lebih banyak. Terus nika gumantiné. Yén ora kali jaman riin, nah anjénang anaké, jero tegal lian dikiangan dah, biarnya, napi ja dagingné, rah. Karena pahalanya sudah diketahui. Apan Sang Pitara tan harap ngutang ring manusia. Sapunika kadi riin. Nah, titiang ngaturang pasemeton, prihatin puniki hati-hati sekali. Sampunang iriki ngereh ilmu, ring tata ilmu kebatinan, élingang, yén patut nunas jagi ajengan, pas ajengan, yén jagi pacang séwan montor, wédang punika biasa. Nah, punika jeroné sareng sami, awinan itu hati-hati. Hati-hati, Sang Pitara akan memberikan jalan yang terbaik. Akan dikembalikan. Jeroné matur asiki pasti satus lawan pada usaha. Usaha. Awinan wénten ring Ramianan. Usaha telarapan. Karya sing pagehan, pagehan, iraga biasa durga jagaté, aduh, aning biasa gegoda. Sampai kegaweaken sampunang iraga saling kirekan sareng semeton. Wawan ati cacat belum tentu pikirannya cacat, artinya mungkin lebih baik dengan kita. Ring tatu agama tujuan iraga sami berdasar tatu agama. Sami umatnya bukan Hindu kemanten. Tapi itu maunan iraga ngamargiang sami mawasta catur kanda. Sastra kanda, jnana kanda, bakti kanda, karma kanda. Sané sastra, belajar kita dengan Sang Hyang Saraswati mudun oleh ilmu pengetahuan. Yang petani, darma pemaculan, darma usaha, darma pikul, sami. Anu sampun putu ilmu, terapkanlah ilmu pengetahuan tadi mangkin. Ngamargiang swadarma. Bakti kala adalah kita berbuat harus pakai sarana. Jadi jangan nyongsong tanah nganggén tangan, pasti nganggén lingis. Yén jero mayadnya pakai upacara. Punika sané mawasta bakti kala. Karma kala adalah perbuatan. Catur kala maksudnya perbuatan antara baik dan buruk, lambat dan cepat, benar dan salah. Harus terima perbuatannya. Tahunan puniki mawasta karma pala satu. Karma puniki adalah perbuatan, pala puniki buah perbuatan. Itu maksudnya wénten sad rasa sad guna, enam puniki dasarnya wénten. Yén jeroné mbas mercapada makta jinah, makta kuaca, makta tegal bangket. Tahunan lekadé melah dua. Kén sané mawasta melah dua. Aku udah bisa mbas, nenem. Duwé karna, anggén biasa sané becik. Anak mabaos becik, ragané mirengang ulian jelék, tembikang nganggén karna. Oh, duwé pinyingakan, becikang nganggén ngaksi, anak matingkah doang, polih raga ningali jelék. Tembikang nganggén pinyingakan. Anak ngapresang mik, ragané ngadep bengu, berarti tembikang nganggén ungasan. Anak matur ngendika becik, ragané nampéné becik, tembikang nganggén cangkem. Sad rasa niki dipergunakan dengan baik. Menyatu salah satu tidak berguna, berarti tidak sempurna. Tidak aja dulu, kan mirengang. Ada kemel-kemel, napi raosang ten tawang. Jeroné ten nyingakin, anak maraosang kénkén ya warnané sing tawang. Makanya menyatu sami niki. Walaupun berbeda, tapi menyatu. Begitu masuk akal kita. Karena masuk akal. Itulah ajaran-ajaran kita memang yang harus dihayati. Sapunika yakin di pamargin-pamargin para semeton sareng sami. Anggén ngamargiang sané mawasta swadarma. Membangun juga ada enam. Kaku, katos, belék, lemu, alus, encén. Tidak bangun ngaén toya manten. Pasti semua enam yang disatukan. Ampun merasa batuné ageng, merasa paling kuat, kalau tidak ada yang kecil, tidak mungkin bisa dia akan berdiri yang kokoh. Kalau enam, sad rasa sad guna. Nah, punika dasar-dasar dari umat Hindu, luas dari umat Hindu. Nah, punika titiang aturang titiang ring para semeton sareng sami. Mugi para semeton kénak dirga yusa, panjang yusa, titiang sareng sedarekan kirang sanang muang tangan, labda karya sidi, sidi sinaning don. Punika pangaptin titiang. Maka kirang mas pangampura banget, para semeton titiang sareng sami, panglingsir prajuru, jero mangku taler sareng sami. Sakirane durusang ledangan ring pangampura, pungkuran malih titiang paling pangiring, kadi punika puputang pun parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om, suksma galawan titiang. Inggih, sapunika Ida sampun ledang pisan tetuek sesana, baik secara etika moral, beliau sudah luar biasa. Icén iraga sareng sami, anggén sesuluh, jagi nangiang yadnya sané jagi rauh. Antuk teknis, ngiring margiang sareng-sareng madasar antuk lestari iraga sareng sami. Titiang nénten akéh malih matur, santukan Ida jagi budal ka griya. Sakéwanten titiang atur lajeng wénten pitakén ngelahé punika wénten potensi sausan wénten jadi Puniki sapuniki jero inggih, sané mawasta ngelah. Duaning wénten nawi sané kapisaranang puniki dados pemangku utawi dados belian dados pengurus. Punika ring atiné usan ngabén puniki, yén ring sané menatah, durung buka tampuk ring sekahé jagi menanging menanangin. Élingang nggih, apan duaning iraga sané mekaskan puniki, manut swadarma ring Buddha, apan umat niki sebenarnya wajib suling sami. Pada saat hidup tidak bisa melakukan suling. Soalnya di mati ini kita suling, pengaskaran upacara suling, kalau maksud jati pati. Suling, maksudnya yang durung lepas kita melepaskan untuk santri tadi yang berkepada, patut kita margiang sané mawasta menatah. Sané mawasta menatah kan paling tatah kali raga maurip, paling pikir kan. Begitu ngaken sekar kunjung. Begitu tapungan tune wong mati mangetan kaparisuda de Batara Iswara, tapungan tong mati mangidul kaparisuda de Batara Brahma. Itu masih pamarisuda. Parisuda begitu mana melepas segala unsur dasar itu. Punika, nah, sapunika wau rasa makaskara. Sapunika, nah, sapunika sané jagi matatah, yén wénten sané beling utawi hamil, Duaning mrasidayang mangkin durung janten malih 10 tahun kadi mrasidayang. Begitu wénten tinuda, punika nganggén dalem tapis. Madaging sam-sam pudak, sareng daun cempaka, daun sandak, tek-tek, nang gitu. Nganggén sapan lidi ron, mabangkang-bangkang, daging basa-basa, daging laku sebuang teh, damping prasasti. Sampun sapuniki, yén wénten sané sanempel, nika nganggén tegen-tegenan, nganggén kalung gringsing, yén ten kalung wénten duwé kalung gringsing, dados nganggén prembon. Nah, luas madilu, temen prembon, dados benang tukelan nganggén. Luas sapunika. Nggih. Ya? Pamargine ring Pura Desa. Napi? Gagi sanempeg. Sanempeg jagi ring metatahé. Ring metatahé nggih sanempeg. Ring metatahé nggih sanempeg, maksud nika magenang dumun ring genahé sirep, metatah nika. Jagi tuun metatah nika mategen tuun, pun mategen nika magenang kan menyek dadi lem. Nika pinaka penuda penggantos. Sané maksud sanempeg, yén puniki sané niki, niki miang, niki miang, niki sanempeg ring tengah. Nggih, niki sané maksud sanempeg. Nah, mangkin sané mawasta ngelah, yén jeroné dados pemangku, dados klian pengurus, punika sampun usan upacara atiwa-tiwa, punika ring lemekine punika tigang rahina punika, niki sampun melah. Melah dija pagi melah, punika ngarih wénten kumarang sané maksud melah. Sapuniki nika kan periringan kaput kari niki dan payang durung ikhlas. Periringané sapuniki, titiang aturang. Titiang aturang, kali titiang aturin periringan. Sapuniki jagi pacang puniki, puniki wénten ngwacénang, puniki wénten manu. Mbaktiang puniki anuné, tigasané, dagingin jero miang, niki anu, jero miang, sira, jero miang, jero mangku anu, jero miang, nika dagingin, miang itu tanda orang mati. Sapunika. Yén sampun usan upacara atiwa-tiwa kan tigang rahinané sampun maragan Hyang Déwa Pitara. Hyang Déwa Pitara jero mangku anu. Itu mbaktiang, itu maragan periringan itu sapuniki. Singgih titiang ringkes mun mriki maning gelis, singgih pakulun paduka Batara Sakti sané jumeneng ring Kahyangan Sakti. Pamekas Batara Sang Hyang Guru drika malinggih ring Pura Panjenengan Panimitan. Puniki hatur petekan taramas paduka Batara sané mawasta ian, jero miangé ianu, duk ipun kantun maurip, ipun ngiring dados pamomong pangayah iki dados jan bangun kepemangkuan. Nah, duaning sané mangkin sampun papranan kita pati, sangga sampun panuku upacara atiwa-tiwa, nanging sampun magé pangaskara pati pati. Duk riin durung aturang wénten pangelan, mangkin parisentana kadang paragané nawurin ring paduka Batara. Malih usan ipun kapining ring paduka Batara, Batara usan ngutang ring ipun, man sampunang kadiwakan dana ring parisentana kadang paraga sareng sami. Ketahu rahinané mangkin anu-anu, pegat wetan, pegat kidul, pegat kulon, pegat utara, pegat genian, pegat udara, pegat wajib, pegat sambu, pegat undang, pegat arah, pegat man, pegat sapramasan tanpa niki nucap malih. Itu malih sambungané punika. Sedot puniki. Periringané puniki sedot ada masaksi sundar sembe. Itu mam sudah itu. Muculikin mubasmain dumun tigasané. Sampun sapunika genahan punika, ambil genah ring wangsu padané, adukang tepisin para semetone sareng sami. Raris uncet iki, uncet kangin, uncet kelod, uncet kauh, uncet kaja, uncet kelod kangin, kelod kauh, uncet menek, uncet kelod tengah, ples sapunika. Barang pun. Nika, nika margin, margin yang aturang periringan. Nah, yén yadin nénten uning huruf Bali, dadi huruf Latin yang penting onékané sané kanggé. Yén jeroné aturan dari huruf Bali sané wénten, kadang-kadang ada macané akéh takut. Wénten bagi huruf Bali, huruf Latin harus yang penting artinya nih, penting. Kadang-kadang masih tidak. Yén jagi sané muasa sosot, megasot, punika nganggén busung kayu lontar. Punika megasot, sapuniki malih yén megat sangi. Inggih pakulun paduka Batara Sakti jumeneng ring Kahyangan Sakti puniki sané mawasta jero miang Hyang Déwa Pitara sané mawasta yan uduk ipun katmori ipun duwé sawatur sesangi. Sapuniki sawatur sesanginipun. Ring paduka Batara, pradéné paduka Batara mapica rasinipun manut pinunasipun, duk riin durungipun naur. Nah, sané mangkin sapunika prantika pati mangkin parjamatu naure manusan keturunan paduka Batara. Nah, punika ketahuan punika hanya redaksinya hanya berdikit menakili anune punika. Sapunika, sapunika, amung punika, sapunika. Punika, sapunika menagih. Punika redaksinya malih piran punika kan sané mawasta titik-titik. Nah, ring dija dados punika makarang punika tinggal dagingin kemanten pesengan. Malih piran tiang aturan karangan punika lebih gampang. Terus usan. Nggih, usan upacara tiwa-tiwa. Duané ya durung tiwa-tiwa kan jagi pacang ke pura désa. Kan kaya aturin, sebet. Kan sadurunge waktu mrika waktu tigasan perlu kali kotor. Yén sampun usan atu tu kan pun bersih. Nah, margi jagi pacang ke kahyangan. Nah, punika maksud sapunika. Nah, punika. Yén jagi nak matatah punika sané séda punika, ten dados natahin anak anu, ten dados natahin sawa, nika ngeludin wasané. Ngeludin sawa, sangsara sang pitara. Patutné ring jagi pacang upacara dua-dua, nika pada karénang, kadi mapuru mapandes, kénten. Nah, punika dasar-dasaran tiang aturang kami malih, Kak Idék. Akhirnya tiang aturang, punika lagi karena, suksma, suksma.